Pala zydua phei, Abeipa thâtihpha reih awpa ta daihti rônah ngâsâ pa, ateihpa ta ei la ngâsâ tahpa hmiatua vaw reih khei cha. He Indiana EBC Local Church liana ta ei khona pa, khâpi patlôtuh chaipa châta, kei cha cha, kei cha chhôhkha cha cha, khei chhôh ta mawh chi lei awpa châta châ cha, ei khona liata kha ta kei ordain, ordination kei châ ta, chavâta nama Indiana Local Church he, kei ordination a hnôna pa Local Church châta ei la zy reih chipa na. Ama hnei la ta, khâpi patlô hnei kha ta, ei kha la, kô pi ta, ei kha liata chhih rôh la hluhpi aw chi ta, ei hi dai ma, kô pu la, dei pa ha tao chi cha khei ma, a hnei pi ta, nôpa ra pi ta pi ta, châhrasala hawhpa ngâsâ châta kha daihti liana kha ta, maniah ei lei ta, a hmâ pi ta. Ano hi, châna pha ngâsâ pa, Khazohpa cha, hawhtu leipa ta, cha tu leipa ta. Ama na daihti liata rai vaw hria pa ta. Khazoh zydua cha pho mei no, mokha ta Khazohpa châ no awpa ta. Su pha ngâsâ pa, baona nei pi ta. Cha baona nei pi liata chata, Mara lâta ama nôpaw no zy, vaw tlô ta chi e sa pô chi ngi pa ta. Pahâ no zy, a vaw nei pi, a rônah ta ei la mei sy pa cha. Baona nei pi la ma tuhpa, pi chai pi sukui ta mei thai tao no so. Amen. Hi accident châ tei ra pi. A kai sai ma ta châ tei ra pi. Khazohpa zaw ngei na ma chi than pa baona tei. Room liata, awnanopa ta, ei kô pi ta, chiru ta, chabana ta, rai hria nei la, Khazoh zydua cha pho hei ma ta, mu na ta, ei pangiasa tei ra na. Tolai la ta cha khu pi ta, Abeipa ta, baona hluhpi nei pi ta, ei pachâ leina khô lai ta baona tei pi ta. Ama hru no chu, a hao ma ta, bie eima aw tlâ leipa ta, vaw tlô chi khai ta. Ama hru liata hluhpi pa, sawmi nôpaw pa, machâ, do tao sa sa chu, na vaw hli chi, na vaw lu chi ra ta, eima la pachâ pa cha. Ei chai ta, vei ra la ta, mei phone no hi vaw tlô di, la mei se pa cha. David la hi, a u pha hi pha cha khao vi. Kei za David la a hawti ta nei hai ta a paw no na nei tei cha pi ta, a paw na u pha ngâsâ ta. Pastor pa Solomon paw vai thao chi chi cha. U pha ngâsâ ta. Mai su ta le, ma lu pha nei ta, ama hi cha, bo sa cha ta. Ama hi, a châ nei padu ta cha Shalom Church ta cha ta, zai ko le ku, a châ no pa, Su ko ka ni ta cha Shalom ta nge the bi hi ta. A, no mai ko le ta, ama pa ku lai nga la cha. America lai ko to la, o nei ba pa ka me hu i mo la. Shalom Church ta nge the mu na ta he nge sa. I lo zi ri chi na. Ama le ma nei ta no ta hai o Khazoh ya nge pa ha u la. Christmas ta i hra sila. He me me pho Zisu Krista pa nei li no la thai pa phui sila ne ta. Christmas ta ma hra u hi. Eima la chi ta hi, châhrasala ma sa hi Christmas no châ lei ta. Rairu liata ma aw châ ma kha ta. Lo ka wa mi aw phi a chô la ta la ka châ khu lei ta. Ama la sa pa ha châ la châ. Rairu na ri chi na la châ ta. Cha la châ kuro pa in lan sha lo ta ka. Christmas nei ta cha ta. Kuro pa in lan sha lo ka sa la la thai ta. Ma thai ne li. Ama pa ha la sa nei ngâsâ ei la zi ri chi na. A nu thai ku mo pi ta châ lei ta. Kio ra bo ta ta. A u la pha ngâsâ ta, a za pha bo sa ta. Ko me a u cha me ne, thu thai ngâsâ cha, mi ko me ne ma châ pa ha. A u sa ka thi cha mo he la, la ko no thla zeng la, chi cha ke ma. Ta cha ta, ta, i lo ne ta, ka cha la ta lo na, lo la sa ma cha. Reverend pa sa hi, me pho za ho le ta de che cha cha ta. A la, cha pa cha ta, a ne pa fi cha cha hi. Pa ma no ri ta, am de che no he la. Am pa lo za chi pa ta he ti ta. Am ne ki ma thai ha. Ki de pa fe pa fi ta, pa lo pa che ta cha. Am hi cha, a de pa che ta, pa lo pa fi pi cha. Sa kha za ki. South Sikkim ko chu le ta, Rakhine State, Ann Township le ni ta, Abeipa thâtihpha phu kei pi ta. Ama hi, Lukam ta la, aw ta, kei hi GM ta khi le aw ta. Abeipa ta cha khizaw cha baona pie ta, ama kho no ta Krizyhpa vaw zao khai ta. Hawti ta châ ta Khazoh bie pha, pha chi ma na pahnei leipa ta, Zisu pachhatuhna châ tahpa ama reih rakha kha châ ta. Abeipa ta baona pie ta hai la, awnano laipi lâta a lie bai ta. 2022 liana cha, kô 9 kô 5 tleina vâ, thai pha tlôna vâ, kô chi ngâsâ ta hry tao chi ta ei, cha liata hluh ra aw ta, nei vaw hry ta, ma tlô thi phu la vâ ma ta, ma he vaw hry la ei la zy, he chi na. Ama chu Khazohpa, a kô châpa Khazohpa, a bô châpa châ ta, ama ma vaw tao ei la ngâsâ na ta kha vaw reikheipa châ. Reverend Thlahpa ei mei mo di la ngâsâ a thai thi tao na ta. Mani la u, Maryland lâ ei kaw tlô ta. Maryland ta, MCC USA Conference a nei kha thla vaw châ ta. Thla chai pa tu haw ta, thai pa ri tu haw ta pachâ sa pi ta. Ama nôhrapa, kei lâta nôhrapa kha ra, pastor pa thla châ cha a i na i haw ta ra. Khazohpa ta nei châ châ ei la ta kô nei châ sala. A to ta bô da ei na fu e. Kei a mi nô na nge te li ban ta sa tha pa vaw ri cha vaw ri thi cha. Kô la la tu pa no ka. A sua thai na phe ta ba cha. Kô la tu pa no ka vaw phe la, la no ka me ti ba tu la, ka le ka le khe cha. A pha ka cha ha ne ta cha ta. Cha ra sa la Khazoh ta hre Khazoh cha ma ta. He le na ri hu chu pa la vaw tlô ma la na ne ta ka. Ma ta ba cha pa la ma sa. Do ta sa sa hi. Ne mi cha. A nei thi na cha, Mara mei cha, a lai mi pahnei pi na, a châ ta, ma ri thai ta. Kei policy cha, a châ ta pahnei ta, a lai mi ri thai na kei ha chai ta ta. A vaw ri cha ma la kei Mara la fi la la li. Facebook la a vaw la ne o cha, a li ka che ka ka cha ma pha le ba. Kha le ma vaw vaw bam da mei ne lo chi ma. Kha la vaw to le cha ka cha, zo chi na ma vaw ra ha ba ka lu. Ta ama sa lo i a sa tu ta. Ko pho ma la thai cha li ta. Sa ne ko ra li chi ne ta khi la yem chu kan ma to si pi ta. Ma khi la le la khi la ye ma o sa ne ko no zo ta. Chi be bu ni ngi no li ba ta me ho ta zu ta. Cha la ti le cha ta. Keimo la te mi si America to ta eima sô ka pangi le li ta, a to ta bô khai ta. Ma bô khai le ma ta chô la khi, hall cha ta cha le cha, o nei ma no ko no zo ta, ni le le tu ta cha le ko chi ra ta. Pastor ko, no office pangi le li mi chi ta, na ze no aw ra ba, ti ja aw ra ba, a zu na la ki lai na ta ta. A zu ha mam cha ta nam chi a se ba pe ne. Mu chi a se be ko thai na ma. Ma pastor ba, Be tu na chi a sa bi na thli ko lim ta do to sa sa ba zi han ko na ta na chi ka cha na. Do to na ngi thai bi la, na la ki cha kha ni bri chi ma ma. Ki la chi a sa ri ni ngi ta ya pa ngi tha le li ma. Japan na ri cha ta cha ro ne cha. Japan ma ri ne ta. Ki a ze ka am tu ka. A no to ra ze ha. Ki ka la le la le office la khe no ka no ko mai. Pa kha ze ha ki na tu hu ne ta ta. Khi khi na ze ne le kei la cha phe ma ze ha, khi la kei ze foreign la no ma kei ze sa no ma cha lai man ti ra. Ka no to cha khi ma ta no to ko, ka no to ko hin tu khao he. Na to pastor ma cha lin pi. School ha tu lo la ne mo ze ka la ta ta. He ka ta la ze hu la ma ze lai ta ta kia ze ta. Chanei cha la do ta we, to ta ma ila che u zo, khi khi lo zi ri chi ma na. Me phone no zo, ni ta, pati zo mo ko ni khe ta, am pa me tu cha lo chu lo ma sa. Chasai châ leipa ta, Elizabeth Omi a la, la vaw sai ta, ka hra sa ka vaw mei ta, me phone ta vaw sia ta, u panga sa ta, a mi zao pha, sa zao si ta ta. Khabar va tlu nai ta, Elizabeth Omi a phone ma ta, u la pha ta vaw châ ta. Za he, a paw ka, a paw mai pa ka, a vaw tao ta, ka mena vaw pua ta. A paw thati vaw tlu chi cha, a paw ya vaw pha ne cha ta, cha ta. Maloka se chi ne chi ta, Mara le khao pi ta. Ka la hlai sa ta. Ka ze na ma sa la mu. La sa na ma sa la mu ne ni mi ta. A ne la te request am tu khe ta ta. Ama wi ba ni hla la ka ve hla ta, Mara hla ta, pali lu li ta. A sa thai na cha ta ta. Thi hi ta. Ka chu tu ma paw zao wi thai na za ni lam cha ta, ne ta ma paw zao le ta, ka ze ta ru na pala sa ta. Ma la ma sa. A vaw, ka try cha ka sala ki na vaw, pakha pi na vaw lo, na vaw chiang ta nei ta, i vaw khei ru lo ta, Seirawh kô la vaw châ daihti he, a hnei vâ ma, escort tuh na vaw bô tuh vâ pi ta, a vaw tao ta. A vaw pie nawpa, tâkâ pasai he cha, ama Church Council ta ticket vaw chalih kha vaw pha chi haw la ta, a rai kô la kei khei khu vei, pha tlai na ma tao cha, Mara pha tlai na lai phone no he, kha tu ta ma kô ma pachâ, a nei khei vâ kha ra, pha tlai no. Kha nama châ, nama châ ta, pakha ma la ma, zawpi la ma, ama ta tlâ ba. Pakha. Cha, pakha ma la pa ta mo ne, ama ha ma ri le ta. Pakha ma la châ te ra ve, nama zawpi kha ta sa mo, ma châ ta sa kha ma, vaw thu tlâ la, kha tlu ta na Mara, pho cha na, ama kô cha, ta ba a la chi na kha ta. Ama cha pasai ngâsâ ta, vaw thu kô lai ta, ama zaw chu kha, ama zawpi mei kô la na mi zaw kô la ta, ei la zi ri thi na. A bie ta, baona cha pie sala, nama châ le nama zaw he. Eima châ la khi mei se na, kha zy ru na, châ mei se, na zaw he. Norway liata ma nei ta, Mara zaw ta, nama mo chu ta, he aw ta zawpi ta ma pô he. Cha chu ta tao li bo chi ta. Nama tlô to he cha, nama châna nei ta kei cha ma nei. Kha la ma nei na. Change ne ha pa ne ne, yu ba rai na, u che we change. A la ta ma thai ta ne, cha nama châna ta mi ta. Tai kha mei chu ta ma thai ro pi, ma la ne zaw ko tao tao la lai. A ma pri chu ta, châ ha. Ama tei ta tao ro zaw na kha vaw sai, ma za mei na Mara mei sai cha he. Mara mei ta tlu na kha sa thai ha, ta tlu na tei ta, ama ta thai ha, ma ta pachâ ta. Ei la ta, ei la ta, cha cha mei pu ne, kho li pao cha ma. Vaw ta ei, mei zaw se ne pha kha ta tei ha. A bie baona ne pi chi. Pachâ cha ei ta la, a bie ta ro ti kei la. Israel chô li kei ta, phi kei ngâsâ pa cha, kei sai ta Israel vaw, pachâ pa li. A pachâna vaw nei sala, vaw tao ha na ta, ei thôh na aw ma, cha cha cha. He lei ma no ta no la ei, a vaw chi vei cha sala, kô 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 ni cha sala. Mara la to, ta lai phone no zaw, Norway la to, no phi ta no zaw, ta, mei phone no pi ta, at least 20, 30 ta ei ta, Israel chô li vaw sala. Jerusalem ki la ta, Mara la sa lai sala. Kali ti pe kei lai ta, ti, pi te no, ama su no kei lai ta, Mara la sa lai sala. Solo Bible kei kei thei na le. Cha cha, ma kei ngâsâ cha ma ta, to to sa ma ri ho ra, kei ma sa cha nai ta ne. Israel la vaw ra kha cha cha. Ta ba cha la, a chô chi nge to ne kha cha tei ta pui sala. Israel la he, ta kho no ta chô ta phi sala, ma nge pa na ma chô la ta, ta chô ba la lai sala pe kei ta. Cha cha, a to e ta, kei le ta register, tu chi ma ne. Kô 2 kô 3 le khi cha a rao chi ngi ne, chô ta, zai kô la zaw vaw sala, ne lai pi la vaw sala, nama châ le zaw cha pho ta vaw mei lai sala, cha pho lu pi ta, nama mei ha cha la khei o ta, nama mei ho au khei o ta, kô phi na chu ta, pa ngai ne. Ta mi, ma lai phone no la ta la mi ma zaw chi ta, KTP no zaw, ta le hi no zaw la ta ta ho, khi ngâsâ pa cha. Reverend Sco ei, a bie baona pi ta vaw tlô to ei ta. He lei ta mei a ba lo ma ta, Mawla ni cha a phi ba kha cha ta. A te bo a bo cha ne kha cha khi lu ra ma ta ma sa. A te bo cha ne kha, kha lo ko cha khi ra ma. Ei la mei se. Chapaw cha, disagreement zam ne likawh le, hluhpi a ta ra chapaw cha, ra sala, kha kha ma cha ni. Chapaw pakha pakha likawh le cha, disagreement zam pakha cha, cha sala kha kha ta, ma pa zu no zao na tam cha na pa ku ma ni pa lu ta. He pa wa pu chi na ra cha. Me ti ma tu le ta, nia ma che le ta pa kha cha. He ta, me ti ma tu le ta, disagreement ta cha, au pa pa cha ta, chapaw pakha pakha likawh le chu rai ta. Cha sala kha disagreement kha khâ ma a pao sa ti kei cha. Khâ ma pha vei ta kha na cha ru ya, a ti ta ba cha. Cha conflict ta ba pha kei cha. A hao ma kina a ta vei ni ka he pa pha ba ta. Cha cha ba ra. Na me me ti num tu pa ye ka Mara me pi cha pi nge chin ba ra me ti na pa ha che ma pi ta. Me ki cheu cha no za mo nem cha no za ma ko ni chu ta. Cha chi che ba yu na ta ta. Ama pô ni chu ta me ti la ta mo si cha ma. E to he ta me ti tu no do ma nei. Ka me e mi si no che si pi ta me ti ma ve cha pi committee pa ti. Zai ko le ra mo nem cha ko le le Mara me cha. Abeipa Krista ta vaw sala, vârâh lâ vaw kei khai ba ma vaw na tah mawh la. A hei cha kei khai ta, MEC no cha. Ama kei kei liata committee tu cha na. Zisu maniah ku ha ta ma committee tu la. Zisu na ku ma committee tu la ta ni cha ta. Ama na pi ta, he zydua ne aw lo ta. He, Zaikuala pi ba, ei palôh lei chi ta, chavâta, ama phone liata, ka try cha ka salam ne la, ama lena ne za ka ne ko chu ta, a la ma sa pi ta, pastor ei, mau le di aw cha ta, lo tau sa lo ka ke ta cha pi. Mau sa la aw le cha va ta, kila no ze ko me la ei ta, Niagara Falls chu khao pi ta, palôh chu ni nga sa cha sa la, palôh ei chu khao ro cha la. Abeipa ta ma ba ku chu lo du na ta, he Mara cha ta ba na ku lo cha li ta, me phe he lo cha ta ba na cha o ta, he khai ba du ba du ba ta, ma o ki na sa ne ta ka, ne chu lo la mi na ta ko li ki ba cha. Reverend Bite hi, New Life College liata, mai na ta senior ko ko ta, senior ve ta. A nei na ta ra cha, ki bau chi na nei cha cha ra. India ve no cha chi la le, ki, a cha khao li bu kha ma ta bi. Cha cha a nei cha, a ki India ve me pho ki le ki, a mo sai ta o ha ki. Di mi ko tu ta tlo, na e le tlo bi na ta ra. Brother. Brother, can I stay with you? Ta ko stay le. Na, na ko, kami la ko tlo ta la mo sa ve, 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 ta la. Te ko la no ko cha very well ta cha ve te na. A ki a aw la, na tai chai chi. Ama sa ki a za chi thai ma, ei ma mi za ba ka le te le cha. Cha ta ka le to aw khe pi ta. Ama nu cha le cha pastor ra kai chu aw ta, ka za che ma ba, ka za de India mei ta, ne mi si cha nu le ta, sa si la, a tai thi he no, cha ki za tai thi le cha ta. Ne bo bo pi ta nei la, ma ra lam ta ne ta, local church le ta bu kha. Za kha vari pa si pi ta me ne za aw le ta, local church le chu ta. Ke pi no za na chari kha za bi pi ta, ma cha ne le ka ze thai pha chu ri ta. Tha ta cha le chu i lau ne ta ka ri. E ti na no i, chau chu le sei ke la la, fi la cha bi ta, e ti na no ma ma bi phai cha ke za. Ha ta ba ta ke, ta sa ku ra na ta ri ta. Am cha ri lau ne bi ri ba cha. Ma, GS hi, ki cha ta me sa ta bhau cha ta. Ama le pi ni pi no hi mori cha, mori chi cha ra. Ama mori, ama le pi no mori chi cha ra ta ta. Ama le pi no ma ta, ne ta la pe cha ki chu, to me se cha ta cha cha, ma sa ta ri ni chu ta i bo cha ma sa ba cha. Zaika local church le ma ne ta. Zaika MEC chi tu no zo de, o le le pi no cha, me phe he nam cha ka ye. Do to sa sa cha ta bi ye, to cha. Cha ba ka me ka, me phe he cha kai ta ta na ma ri ma chi ma ri ye, ki ta pa chi le phe ha ba ra. Ka me me phe he ba he zo ma pi ta, ha zo de na na ta. Ei zo phi pi cha na pa phi pi thai pi, ei zo thu pi, a mo ze di ta, ka he pi ta. Nama le pi no Mara cha hao zo, nama mo bo khe li, ha khe za ri li ta. Nama mo bo khe ta, cha ba ei to za Mara he li ne pa la chi. Ke ke nama Mara he zo chi tu chi mo ni khe cha. Ma ni ka le ka cha li li ta. Tu za ba ni ma chi la na. Ka me me ka ni ne chi ya me, a me chi ki ya lo khe chi ya ta la. Ka la ka cha li ta. Khinra cha na o ne ka, ka ze khinra cha bu ka na chu khei na ka ri ka cha ta. Ma bi sai ka la o ka ri khei cha ta. Mara lam chau ne ta, office le ta ro ma sa ta, na me zau du bu ta, ne ta wi ta, i lau zi ri chi na. A ri na ma pa ne thai na. Ma ta ba ko mi ta a le cha ta ka ze ta, na bu ba, chau ne ta ba na pi sla, Mara o ne chau ne chu ta ba na pi o ta, ta, khei ba cha. A la nu mi la cha la le te cha, pa khao pi a bo lu ti ti ba, na me o ne ba du chau le ta. E cha la me si, a bi ta, bo na cha pi sla. A ne na mo bo cha wi, fu bi cha li bo ta, ka se na ma nge pa la pi le ta, na ma i na, na ma chi na cha o ta be pa cha ta, i la na sa ba cha. Ei siri na pa khao pi, pa tlo no o ba ta, ma chang la ba, MEC Iowa, a tam ko. Iowa no ka, ha pa ni la tao ka khei tha ni bi ta, ni la tao ho ka khei ta, ki za, a pa lo pho pa chi. A cha cha, he la na pa au sa cha pho cha khao, pa au sa thai bi. A tha tha chai zao, a tha tha chai zao, tha sa thai chai zao. A to cha, bia ni thai chai zao, nga chi no mo li ne la fe cha ta. Mawsi na pahâ tlâ ma ki la pa le mei tao ta. Pa kio, he kha hnawm ta vei, pa kio a thyu lei aw kha. A mei la vaw thyu lo kha cha, a pa paw ti ta ta sim cha ta na. A nei la kha ngâ chi, no fei lo kha ra, a mei ki cha. He kha trai cha kha nei la pachâ he ta cha la kha mei cha ta cha mei la. Lei pasa ba mawh ta vâta. A mei local church lei ki cha. Dao no kha na ngâ pa haw. Dao khua mi. Dao no kha na ngâ pa haw ta kha. He, ma mei, ha no se por ki ba cha, cha la ma sai. He phone cha dao de, na mei ta pala sa lei ba, la no cha la ma le au ki nge chi ta, nge thai du la, li ba ma spi khai ma so, ta kha, a la mi la ta, ko ri ba, cha. Abeipa, Abeipa Pathaihpa, pachâ awpa, khei ngâsâ pachâ. Ama, nôpaw no châta hluhpi ta nei chi vaih ta, kei he a châ vaih ta vaw reih aw na ta, ma reih aw cha. Luka bei 9-pa, tlâ 1 tawh heta, tlâ 2 taih châ. Thâtihpha Luka bei 9-pa, tlâ 1 tawh heta, tlâ 2 taih he vaw reih nei sala. Zisu ta paraoleina zy cha a khopa ta, a hriapa zydua chô liata hmeituthina nata biehneina nata paphana zy patlâsa theina pie ta, Khazohpa khinarâh bie chhei awpa nata a tlâh leipa patlâ awpa ta tyh ta, Khazohpa khinarâh bie chhei awpa nata a tlâh leipa zy patlâ awpa ta tyh ta. Chakhai kô tawhta Mathai bei 4 liata he vaw reih nei sala, Mathai bei 4-pa, tlâ 47-na via châ. Cha rakha tawhta chata Zisu ta, Reih teh u, vârâh khinarâh cha a hnei ha tlôh ta, tahpa ta, pachu pathu ta, Abeipa ta bie thai pachâ lai aw he, bâna na bie mawh sy. Khizaw liata, eima tahmâ na mei ni ta, atahmâ la khizaw he, a pi a lu lai ta, pi ta, a na nei ta. Abeipa Zisu Krista liata, a ngiapâna ei ta pazi lai ta, he la a pha vei ma ta, khizaw phasana liata, charina daihti châ ta. Ngiapâtuhpa zawpi he, chapaw liata, hmô vei na daihti châ ta. Keimo America râh liata cha Zisu ei ngiapâpa ta cha kha cha nei za cha la hmeiphô la ta heta châ hapa ta. Thapi ta pachârôh a chhipa bie liata ama y ha. Ama nei la pastor pa sikho pa ta nei kha ta ta America mei cha, America liberal no he cha, Khazoh nai ta nama ta baw tha chi ma he. Châpa cha, Khazoh bie hai la, he he nama tao khei, nama lei ha na tao kha la, he he la, Khazoh bie hai nama lei ha tao he, châ bie, ha la he lai na châ tao ta, Khazohpa bie hai zy, pha ta ta, a ria fe ha zy kha, pase pasao lai ta, Khazoh bie pachâna du ta zy, chatlu pachâna ni lei zy haw ta, thapi ta, America liata a y bai ta. He hawhpa, Dumei liata ama y nei ta, Zisu a ngiapâtuhpa na châta na zy he, kha chi zy mo ta a china, Dumei châ ta. Chapaw zy ta lu vei ta, Zisu thâtih reih lai ta, khizaw la thai vei na bie zy, khizaw la nei va na zy, a tao la, a tei tei kô ta reih ta, cha liata reih thai vei zy, nôpaw châ ta, Zisu thâtih he, he chô lai ta, Dumei thapi ta America râh liata a y ta. Ama president he, kei za ei lâ pa chi ma cha, a thu tre chi khei thai aw lo leipa ta pachâ pachâ ta. Evangelical faith a hneipa hawhta pachâ ta. A kha trai cha ma ngiapâ lo to lo. A support lo ba ra ba ta na. India na mei châ pa hoi. A mei mo te de India na châ lo cha. Vice President Mike Pence no ba ra châ ma ta. A mei po na Vice President lei ha ta chu ta. A lao ta kei chu la ka châ na pe hi ta cha, a ri khei cha. Abeipa Zisu Krista mei reih aw ta, nei za kha chi a chi ta, ti haw tai ta. Ama aw chu ta ki pachâ. White House liata cha le Capitol Building liata cha la se, thla za ma cha ni ta, Zisu Krista mei ta, a cha he, ta ta khun le ta. Ama cha he, ta ga ma cha. Cha Zisu mei va reih aw ta, ano cha cha cha, ano che na hai cha ta nge na la thai bi. Cha ni sai cha li ta, kei cha cha pa ni ta, Abeipa ma ma chi mo so ta le, kei ta Khazoh ta ta la Zisu ma ga cha cha, cha pho ta i ta, Hindu ra Khazoh ta lu ra, ha la va me pho bo da no zo cha ra se, a cha sa lo chi ne lo Khazoh ni khai ta wi ta, Khazoh va mo to ne kei, Ei Khazohpa kaw ta na heta, âmo Khazohpa kaw pachâ ha liata vâ kei, Zisu, Zisu ta heta, a pie haw ta kei, ei rei lai pa cha. He chi ta ha ma la ra te, cha lia cha hu la aw, Khazohpa cha cha mo aw. Cha hawhpa duahmo lei ma aw ti ta, thata awnano chai ta, chi a china duahmo liata ma aw. Châhrasala ngiapâtuh hluhpi ta cha chai ta, mei pie za hluhpi ama awnano vâ, thata ama thi ti ta ama aw zy rei thei ma pi. America râh liata mei sai nata awnano la châ vei lai ei tahpa, decrease awnano vâ, the population of Christian he cha a châ vei lai na tahpa heta rei ta, a dei chu aw chu ta a dei tu ra vei. Khâpa America awnano liata hnei ma châ khiah cha, Krista râh ta, Zisu hnei pazi râh ta, awnano denomination pakha liata register tao ta mei ma châna kha nama. Kheihpa nata, awnano châ râh ta, he zona vâ tahpa denomination he vâ, ma palôh ta liata Krista mei ma na châ râh ta haw ta, aw kha châ vei ta. Âmo free ngâsâ ta ha nei za ei, kha kha pa ei, mo la nei za ei, kha la, kha la pa ei tahpa haw vâ, ama kaw hluh nei ta, ama kaw tu ta awnano vâ, base kha ta denomination base kaw tu ta na cha. Kheihpa nata, saw ma aw ta za kha saw thu lam za liata, awnano pakha he, ama pai he na tahpa ta, pachâ ta aw ta, kha kha la, châ hi liata. He, ama na a ngia rao haw ra, ama aw kha la pai ta na cha. Cha ama na ngia rao haw ra aw kha la na cha, kha mei rao ei, ne ke dai ma pha na za, a ta ha ta pa ra. Ama nei za vaw vâ vei, ri ta la vaw thai vei pi, cha ta la vaw ri thai vei pi ma ta, ni ta. MEC liata aw he thai khu lei za, MCCA liata aw he thai khu lei aw he. Ama aw phu la lei ba. Na nei cha vâ na ta, ama châ na ne chai khe cha, ne chai mu te. Na, ko ho cha pho ro hi ta, i ma si. A nei vâ vei lai, a mei phei kaw châ lai, Zisu a ngiapâ vei lai, a nei vâ vei lai, a pahno pathina hluh vei lai, Zisu cha na ngâchhih ta duah vei lai. Khazoh mei kaw no sa vei lai, a mei phei na tlai chai lai ta, a tao la châ pho vâ kho ma châ liam dao no za, u kha la mei kei ta voice a ni li no za, a du pakhei lai ta, aw châ ta, ma khao lai nei vâ vei sa, kha mei Mara mei cha, praise and worship la kho tha ni ta ta, kha mei cha ta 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 haw ta, kha mei ta a mei no tha sa la ma haw ni la, phei dei ta, châ vei ta chu ei ta haw. He he mei se kei kei ta, Mara mei ta, ama thai thina kha chô ta thai ta, a bie ma châ vei, Khazohpa, ne na thi ma te hi ta, bie mei ri thai ta mo so. Thai chi chi te, na pathi lo mei se ni ta, sa le hu na chi khao la cha hu ni ha. Thai thai liata te ta to chi pai ta pi, a mei pakhei thai pi, life na mei no zo ma lam ka chi thai le lo ta pi ta lo. A ka la ma thai thai li te ma lam ta khao lo li ka la. O, phone no hi, a va to ta ni mei mo la. A phone no hi, ama thai thi no kha cha ko thai chi ma ta hi. Ama hi thai ni ka zai ko, cho chi nge te hi lo ma sa ka cha. Cha ma ra, ama châ no hi, a zo khi li ba si la, ama châ no hi, a mu chi li ba si la. Ama nei nei ba vei lai he, ama sai lai sa ta hoi ra, lo to sa ta, mu chi ya sa sa. Ama he li ba, nama kho no chu ta, nei ba vei lai, nei tai chai vei lai, khi lo nei di khi lai. O hi hi, Khazoh ta, na, nei a pi ba, ama tu o rai ko na chai ta hi, i no me se ba, cha. Pastor Scotty hi, Mara la ko, ta ke a chu la sa ha tu ba ta. Khi la ro te ku le ko aw zo hi. A ra ru chi a ma ta lo nei ni ngan ta. Cha ra sa na me ta, Khazoh ta, a mei na ma phu ra pi o cha le cha. Hi khi Mara pastor ro hi, so cha i chu ba cha. A chu, a chu, a chu na. Lo ta zo, zo lo cha. TSD Hong Kong to lo ko zo ta. Le lai ta be ti lo cha fe. O, ta ki lo le lai ta be ti lo cha fe to lo cha. A ra ru pi cha, a lau chi da hi. A pa no na bam ni chi da na, me se ke cha. Me ya pau cha ta na, sai ko pi mu le ko fi cha khao, me ya pu na. Motor te se la le bu, hi ta khao lai o, lo cha lo bu. Cha ti ti ra bi. Me chi ya se bi, regular khi sa cha. A rai ke ni rai pi la pa lo, paw pi la pa lo. Rai ke na, paw pi to zai ko la za. Zai ko la za pa lo cha ni ta. Ama ra sa ta la rei mu to ta. Ama ra la la pa lo he ta cha. Va ta bu na, ama, a mei ba ne cha, ne se ke cha. Zo si no mei ta, nge na chi he. Ku la ko fin ni ko la au au li ku va. A ri ke cha, cha ho u le ta ma, o ne pastor lo hi. Nga ma chi, chi ta. Kha ma tu na nga ma chi, a mi ri aw la chi chang mo vi, nga ma chi le na, a ri thai na pha thi li ma. Pastor pa kha Facebook liata châ vaw tah hmei cha. Aw, ei ni cha la. Prithibi na tao no nama ngâ ma. Prithibi na tao no nama ngâ ma. A paw chei aw lei hi lo ka tao. Nama lo ta ma lei khei cha. Khazoh ta nei na pa du du mei lei ta, keimo keimo hi ta, keimo hawhta pahâ leina ta, keimo hawhta pachâ leina ta, cha pho hei za, cha hawhta ta aw haw ma, ama râh lei hi ta, ri su ri pi pho nei ta, pho ta hi, pho lei ngâsâ cha. Ri khei ta pastor no hi, a pi prithibi ma châ khei cha, khi lei khei ta ama rai ka ta tao nei, a mei se nei. Kiao za kha ze na ze thi kung nei, za ra hawh lei nama châ. Ama nei kha la Khazoh chhao kha khei na aw va na. Ama nei va chi, khizaw palai khi nei va, ama châ nei khi aw lei kha ma tu ma tu thi lei cha cha. No ni na aw ti pa khazoh sa tlô pa kha thei thu thu khazoh ta. Khazoh ta khi na la pa ko no ta, sei na ke sa cha kha cha mau vi. Keimo Mara lei pi na khô la cha cha pachâ ro a pi mu cha. Amei za na ko pi ma ti ngâsâ na Mara mei phei la ko pachâ lai ta. Keimo a châ ta ta na ko phei ko la pi. Amei se ke la palai ha cha mei mei ka mei chi to che ti pi nei. Mao la ha nei le. Ama chi he sa lai na. Cha mo zu bi hi la ta si la. Na mei na tu ke. Au ba le na ta na ke tlo le za. Cha nei sa na. Nama mo chi tla, zakha nei ka ki ka cha ta ma, zakha nei ki ka cha ta ma ta khe. Vei la mo pho tu ta. Ei ra le ta, Tamil Nadu state o million, 62 million sa mo cha. Burma râh la ta ko ve Tamil Nadu state ko le te le na, ri khei cha, Burma râh le nu ta. Million ni 55. Cha 55 râh ma fi na cha, a rai nu ta cha. Na, ha ka le ma ro fa nei ta zum zo khao. Ama, a la tu ma sai pe na, si ma ma ma, ka dem tu ma. Thao sa, ma cha ve le cha li pa. Ka kha, cha la cha cha ka ma pa se cha. Hu ra cha to hu na, me se ka ama bo fi na cha ka la. A lei ta, ama bu va bu li va cham ta ka na zo hi me se ka chi chi cha. Vo tu vo ko vo. Keimo cha cha le pi ta ha le to ne ki Methodist aw ne ba. Keimo ki ma le ki sa no za hi cha. Methodist aw ne lo cha. Ta ha to ta to la ting ka a cha cha li na la ko pi ha. Ta ha to la America la to la ting ka ba phu ho cha. Pa cha chi cha ho cha keimo râh le te ki mi to cha pi. Do do sa sa pi se ko sport le. Cha dai ti le cha na. Assembly o, cha pa su khe chi ta ra na. Nam so lo cha pa na de bi. Lo ki ko ka pa na pa pa ba bo ha ra. Sai na ti bi. Niam ta dai te ko le. Cha ba o hi o dai ti ta o pri the mi cha ba ta nam pa cha la ko ve sa la. He na pa la ko ve la. A bo pha le ki la ki la. Aw cha khao cha no cha pi, ama kha aw thi bi ri cha khao cha, ne me me sai chi sila. Ama kho cha no sim no ko hi o hi ta chi sila, me fa chi sila. Ne khei no ta lo pa sa sa ta tu cha khao ta cha ta bi. A fe ha tra la. Cha ba cha la. Kha ba hi ma cha khai ta ko cha ni ki cha hi ko ko cha. A bi ta a da lo le hi ta, a cha pho tu cha lo pa nei pa sa ta bi ni na bi bi cha. Kha bi na bi ti khei cha. Dominion over his creature. A lei tu za lu lu ka chi tha o ta. Bi ni na bi ta. A lau la tha pa lu lu cha bi. Khizaw la mei tu za lu lu cha le ta. Bi ni ta ti cha cha. A chi na la ka cha ta mei ho ka ta bi pi bi. Mei ni na ma ta a mo ka ti. Cha bi ni na cha cha pa chi khu bi. A lau la tha pa ta au chi ta khu ra bi. Cha hawh daihti liata chata, cha hawh zao ti ta cha ama hli ha cha hmô khei khu ta. Khu ta ma a da dô liata Khazohpa biehnina pie ei, ama khu chi aw ta tha tham tham pachâ. Pachâ ta ma tu cha khu ma tu khei cha, aw nei ma pao lai pi zao padei ta. Cha liata cha biehnina ma a lai chi no, a lai na liata aw chi no zao ta. Cha hawh chai kha cha, political power zao padei ta. Cha su liata chata aw chi no zao ta ta. Social power zao, to la seo zao to cha, chai chi zao hawh va. Khizaw liata, cha biehnina ma cha liata aw pakhu chi no chata, cha ta khizaw liata, te. Ama se, te ma ta cha ka cha, cha su la ma tlô khai ma te, tlô khai ti ta mi. A bu vei la, a bu vei la. Tlô thi ta ma cha la, tlô thi mi, a da fa la, ma li ma biehnina ma. He ta ru chô liata biehnina ma, kô pachâ ta mei hawh no ka, te kô la khei ta, la thi ta ma ni. Khizaw, a ta ta. He, rei ka kha bie va na pho liam ta va. France va rei kha bie ta rei bie. Caesar zy, Alexander zy, kei zy. Ama pahno va empire ta, a ru khai ta. A pahno tu lo cham chi khai na ta. Zisu Krista cha, he is more than a man. Ama cha, châpha khai la, kha bie ta ho cha bie. More than a man châ ta. Ama, a pahno cha, kô pachâna ta la khi ra pahno ta. Bie mei rei thai ta mo so. Keimo cha, political power zy ta, mithi zy, chai chi zy ta, by force ta, Mara zy pahno pi ta, ma ru khai na, a pahno tu chu, a ru ra na. Soviet Union kô na a ru ra, a pahno tu a châ khao ra vei, kô ba châ mo châ khao ra vei, message kha, Mara sa kai kha. Châ la bie Zisu Krista, pahno va, kô pachâna ta pahno cha. Kha va ta va Zisu va he ta, châpha thi ngâ ta, he chô la ze he ta. Why people want to die? Kha pa kô pachâna pahno cha kha pa Zisu cha châ thi khei he. Cha kô pachâna ta pahno va. Aw na ni, khizaw liata vaw pi cha cha. Khazoh ta mei ta a da pha liata ma li hao zao du la. Ama la khu chi na va ta. Châpha la to te ma zao du la châ thai ta khu ve ta pachâ va ta. He châpha lo hi, America ba. A force bo tu tha va, force bo Zisu Krista la, a va. Zisu Krista khizaw la va ta, Abeipa Zisu Krista khizaw la va na ta. Abeipa Zisu Krista ta, cha khi na nge pa cha, a da liata ma pahli na ma khai na ma na ta. A da liata bie na pahli na, a pi khua ze ta ta. A nge pa tu ro du cha, cha bie na na ta, cha zo khai na cha, a cha bom cha. Abeipa mei rei thai ta mo so. Amen. A nei cha bie na da do liata, a li hao cha. Cha a li hao cha, kha ta le ma mo thi de ke cha, khizaw ra, ma du na tha tu na le cha ka se. A cha le ke cha, ta ka mei tu chin cha ka se, fei na cha ka se. Zisu, pahno mo thi ta cha ku li ta, Zisu la pi le mun ri ta, a mo thi va, a cha. Châpha lu pi ta, ye, a pao ke be. A nei la va cha nei ta, mei mo sai chi ta. A le pi na ni fei la va ki, ye, mo cha ku li va ta mo cha to lu ra. Za pa le ri na, i mo na do chu tho ye. I kha phone lo ku ra, na ku ngla bi ko, nge chi ta na ki thai chao bi la. Na complain ro ko, na o chao ra, cha ra khai liam ne. Na o chao nge chi ta, pa le sa na ni ne. Na i o no ne ko ma la cha ro la. Ki ya chao re to thu ma la to ko thu ta ba ne ta ku ra na. A vaw tlô ni ta, nama zawpi nama pakao lei ta, he châpha lupi he ta cha, nama pakao ngâsâ ta. Abeipa hmeiseih ta, nama hmeiseih ta, palôh tlâ chi chi, châpha chai kha nama hmeiseih a he. Pakao pi ama châ kha tu ei. Ama hmeiseih tu bari o da ne kha, bu va kro si nama tu va ma châ va ta ma ne na. A si vei no, thu tlai vei no, zao ri thai ka zei pha na ri tha thai ta na. Kha zao sa ei, a mei thla pa thla pa ta ta na le ta, a chei ka lum pi ta. Ei zao ta na. Ka chi chi mi cha, ni ma kha tai ta na. A nei kha tung la ta ma pa nei ma. Khazoh aw nei paduna lei lei ta. Khazoh paduna kô pachâna ta a padu lei khei cha, padu aw nei a rua lei cha. A châ ta na thachi pao, na nei zu pao, na aw nei va ru pao. Kô pachâna liata padu aw nei ta na a lai si cha. Zisu vai ta cha. A va na cha ta mi. Be khao liata ka lupi, ku ni zang ta, hi a châna bi ni lai bim cha lia, hmeiseih kei na. Hei tu be kha li se le, na Khazoh cha ku so ei na aw bi ta, hi a châna Khazoh aw be mo za pachâ ko bo. Ama tu no ru kha cha ei ta. A bu phai ta ta, ha Khazoh cha ke ku re bo pu ro. A le Khazoh ta bu phai ta pachâ le, chi hmeiseih kei na. Khazoh pachâ ku so ei le na aw bi ta pachâ, pachâ chi ta. Hala ya be pu ro Khazoh ne ko bis lai lo. Nya ku ro bi. Ta sa ta Khazoh za ama ta omnipresent sa ta ka ni ko ta sa ni ta stay ta Khazoh za aw ra sa ra sa ra. Keimo ta cha a châ ne le Khazoh aw be no cha keimo Khazoh aw be no cha ku li ta. Khazoh ni kô pachâna ko Zisu Krista pa ta a padu cha ta ne ku. Cha cha lam ti mu cha cha ma cha. Cha ma ra cha ho ke ni cha. Hi pe ei si ko na le he ta a pi mu cha cha pastor background lu pe ni khai ma ta. A background ka ri ku li bo ni ta. Keimo aw nei Mara aw nei hmeiseih kei cha. Selfish Christian. Kristian nama châ. Ama kaona la pachâpa, vei rei châpa la, တစ်ကိုယ်ကောင်းဆန်သော ခရစ်ယာန်များ nama châ. Hmeiseih khei cha nama chi patlô chi. Don't be selfish too much. It's not the way of Lord Jesus Christ. A vaw rei aw. Zisu nama ngiapâ ta rai ta Zisu he, nâmo châ butuhpa moleina nama khei, hmeiseih khei cha. Abeipa phone tlâ khao vei na patlâ va la. Pati mani nao khao vei, lâkha na pakei va la. Rai pha na pie la. Lapinô pha na pie la. Vaw reipa sa na he. Mara vei pi sa na, na la rei ta vaw thipa ta. Keimo a châ ma chu he thai chu. Châ thai ta ma khei chu. Na lapinô hao na he aw, na ta cha. Châ thai va. Ka a rei po ka. Ka a rei po ka beisei ka chi chi ko rei mo na, ma tha chi rei ra thei lu na. Ma pio ra be pu le ne ne am ta ho ka. A rei li ka pha ve na. Cha na nu ngau chu rai ta chapaw no châ thai dam khei. Âmo châ chu ta va. Châ thai na khei. Na lapinô khao na he ka pha. A ngiapâ ta. Na ngiapâ khei thai chi va ngiapâ ma la khei chi ta. A si na, a ni na, a thai. Ma selfish si da na. A ngiapâ ta na. Chapaw no cha lo chapaw la. Ei vaw cha, ei la khei ta cha, pahma dei lei ta cha, pahma dei lei ta, ko ti, ama la hi a dei chi na hi. Chu thu rei thi mu rei ta lo cha. Keimo cha a vaw pha pachâ aw, za lapinô pha pachâ aw ta, pachâ tlâpi, mane no pha chi la ma la khei cha, khei chi mi cha na. A hmeiseih khei cha. Na, mo la ha nei ta, a vaw pha pi châ za, lapinô pha pi châ za, la ha to tu na ma, châ thai la ha ro mo. Do tao sa sa, do tao na ha ta hao khao va. Na thei ta pho, ma mai vaw ta chau zo. A lapinô ta ei lia tu na ma châ mu pi ta hmeiseih khei na, ei ti la châ pe ro khao chi na. A rei khei cha, chavâta, keimo ma selfish si pi ta, mane no mu niam tu ta, ma khei ho za, hmeiseih khei, mi pali sai tu chavâta. Abeipa, ama ngiapâna a laina nei bu la, ama ta lu hi. Ngiapâna a laina nei bu ta vei, tharam sa ta ta ma, Mara vei cha, chi, ta vei nei ta. Abei Zisu Krista pachu lei cha châ vei. Lord, help us to increase our faith. Tahpa cha, cha cha, pachituhna cha keimo hawhta, thana ma châ ta, Abeipa, ei ngiapâna lai thina na bu bi la, nama ta khei nama pâ ka châ ra, a hmeiseih khei cha. A zituhna cha lam ta, Abeipa Krista liata ra, ei ngiapâna lai na ta na bu bi la ta ra, Abeipa Zisu Krista ta he, a plei la châ he, na ngiapâna khei ti a pha, a kha ti a pha ma. Na a kha ma ti a pha ma, ka ka ma ha ma o, Abeipa rei thai ra ma so. Atei kô liata, ma ngiapâna ma a kha ma ti ma ho, ka si. Na ni chi ka, a châ palai lo châ ni. Ka ka na ma khei cha, kô liata, sa pho ta ri cha thong na cha ha ne ta ka, a ri ka, keimo cha ta khei pi. Zisu ka ma ngiapâna palai sa. Na ngiapâna lai ho ka ki na ki po hai, a châ ta, na ngiapâ ka ki khei hi ne ni tu mo la, ma ni na ma o mi hmeiseih khei cha. Thâtihpha chei tuh cha bi la mo sala, mei pho no, pu nei no thi ku, hu la za bo tlai vei la, ha la za bo tlai vei la. Evangelist za bo tlai khei zam ta châ bu. Ana nei ra bi bo tlai ro sala. Ka bo tlai chi zam ta bo tlai to kho na ba be ko na to kho ta. Bo bo ba chi, Mara be ba cha pa kho bo tlai bu. Hi America, Mara me châ ta la, Mara pastor pa kho, ma ni ho cha. Pachâ ta na, khur lai ti ma to ta chô zy. Bo ki tu. Ma chi a sa ne, ma chi a sa zo. Pastor Bi Tlei zo, Pastor Sa ko, Pastor Phei lo zo. Ka to la, Pastor Thei zo, Pastor Vai ta zo, Pastor Pa Sai zo, ko zo ko pha zo. Ko chi na, Pastor Ma Ma zo. Ama, ei, daihti tao na rei khei cha, ama mo tao chi, ama rei na la cha cha la, hu la zam ta che chao na. Na pa le, a bi ri ko na chi khei ta le, hu la ka dao la ra na. Khôli pama châ ta ra vei, ma lu a ri khei cha. Na pa le a cha. Kha me cha cha le wo ta ve khei ta, selfie sa na ko na ka pa le ka ze ngi chi ka ta ta, thai ko na ko. Ko ho za du, u lu ka, em ko ni ni, mi pha le cha ka chu ba, a cha. Cha no za du cha ka me selfie sa na cha kha ma, ne pa kha cha de khei cha, pe si ko no si ne pa kha ka ta tai ho. A pa ko thai ta ku vi, ne pa kha ka cha. A la hi, a cha ni la cha cha ni la ni ni si la. Groupism ta vei lu tu Mara râh lei ta, Mara lei ta. A pa pa ta ka thlu na ai da za. Cha tu nam tha cha thi tau si le. Khi cha ma pai ta ko ne ko thu ma ho ta za, ma a lu khi ma ma bi bu me. A kai pa na ki le la, pa za pai ne si la, ko thu au ta la ki la nge pi na ta kwa. Me jo le ke na le pi ta ma cha. Na. Kha me cha America ko cha ko ho au le la pi me au cha wi. Football pi me au cha wi. Nge phe pi me au cha wi. Ama au to ni me phi chi, kha me ki ko ta phi chi ba. Cha ho khai chi chu, a kru zau ta, a phei zau ta. Ki lau che cha ta, lau che noi au ta li me cha no pa the cha pa pa kha, bi tlei me lo cha. A phei no pa cha ko me ni ma mo bi te. Pa cha chu lu no na, na mi cha. A khi na Christmas pa tlo ze, khi nam ke ta lau cha, khi ka ni au za. Ka me mo ne, tha ni ko, le chu ta la ko da ko se cha. Khi ma u pri ha. Ka cha ka me selfie se ri ke cha le na, cha ba cha Mara ko thai ta ko, khi ka ta na mo TV. Na. India na le no, e khi ka ta ma bu. Me le no khi ka ai o la, Texas khi ka ta ma la bu. A me ho ka la bu, du ka la bu, rai ka la bu. Ei nama ke ve hi, nama khi kha ve ta za. Ne me pho i cha ve ta ke chi, hu lam pho ka cha ke ke chi ba. Cha cha Mara me ke chi cha ve. Zisu ma me pa la to cho ke ni ram pi. Cha za ba cha la pe ye ko thai ta ku ba. Nama pu ve la. Ba pa ko ve cha ka ta nama pu ve la me se na kia kia cha. A cha na me nama nge cha le nama pai pa hai. A cha na cha, na cha bu kha tu ba e ta, na me nung ya thai ku ni ke cha, a mau chi la ze chi la cha la, a pai la la ku. America pai la ta kai nu ta kai nu chi hi, au le pi pho mo to le kha fi a cha cha. A ma tu ve ta cha ku na. Pa cha chi tu no na. Hai se le ta lu lu lo. Na hu na ma vi chi te ki da. Ze na nei pai chi na. Kau pachâna, cha kau pachâna ta bre ka me khi ka ra ka ta mo ta. Phone ina ta mo kai ba ta me se ma khi cha phone ro cha ba. Hu la po cha la ve po ma ra po na. Khi ka ba me po ma khi ta. U ta no to ta. Me po cha tu ta me pho ta a kau pachâ ta. Na, le la bi ka lia bi. Nge bi ka lia bi a u le cha ra sa. Khi ka ba cha na le ka ni po sa la. Le ka ku sa la ka he ke le po ma. Chavâta groupism tahpa a group a group ta aw no he ta, ama community ne group ta aw ne chu tha ta ne effect ta bi a fe he ta. Cha zau de cha na, am pe e bu chi no cha ta bi. A cha ne ta cha. Abeipa Krista thai pha chei o ta a si tu na tu ne ta. Go tell the people about the kingdom of God cha. Vaw la, Khazohpa khinah a thai pha va chei mo ta. Kei Mara mei pi cha, kei Mara mei pi e. Khazohpa khinah a thai pha ri tlai kho li pi ta. Ama aw. Hi la, a chi chai cha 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 thai pha na thli ne na. Khazohpa khinah a kha ma ti khe cha va ra ma lam ko tleu cha pi. Zisu thai ti ka cha cha. Zisu hi na, thâtih kha va ri ka la Khazohpa ne chu ro. Ama pô chu rai ta thei pô vaw ri ka. Zawhana ta a ri ta ne chu ta a ngia pachi la. Repent, the kingdom of God is at hand ta. A ngia pachi la Khazohpa khinarâh cha a vaw tlô pa. Abeipa Krista chu thâtih kha cha a vaw chô na ta. A ngia pachi la, Mara khinarâh cha a vaw tlô pa. A hnei pa. Cha cha la, a pachi tu la, va chei lai ra mo. A ti. Keimo cha thâtih kha ri lo hi. Mpa pô no ka khei cha li ta na. Keimo ya mo lo ka no pô no ka ri khei vei cha ta. Lo ka no pô no. Ano eima cha hnôh awpa kha na chhih châta hnei na. Thâtihna patei lei chi. Ala ha ni ma thâtihna patei lei chi. Khata lei ma aw ko za he ta yo. Ko kha na ko ngi chang ko. He ko mo la. Na vai, na vai, na vai. Si che. Ama thâtihpha reih zy na, hmeiseih khei cha, khâ ma ri ngâ la ma ta, hnei thei ta pi. Khazoh ta, a thâtihpha reih, a khinarâh thâtihpha reih kha tlâ na ma chi, ma ka la ma reih aw cha, ama thâtihpha cha. Chavâ chata, he bie a hi no cha, cha khei cha mission a ta a hi no cha, cha cha. He, ama na ko na ma nei ta, kha cha, kha cha, keimo cha ngiapâtuhpa no ta a tlâ chi kha ki zi no. A pe e pakaw ta radio zy, a pakaw ngâ la zy ma mo va ta, a pakaw dai ma, fu liao le ta ta. Kei cha râh zy thâtihpha chei vei sala, sô zy vei thô sala, Khazohpa thâtihpha chei no bu kha vei sala, missionary no zy, at least 1 million chata châ chi na vei ta. Khei vei kei cha, a nei, na pe e su ko ta ka, ka te su tu lo tu ra. He la hi, ei cha bai chi ra, pastor ei cha bai chi ta cha. Ano ta ei cha bai chi ta, ano ta cha ma. Ei cha bai ku min ta sa. Ano ta cha ei cha lu ta cha bai te chu cha le. Bai chi ma ta ano, ano no lo ko ka to ho ba pi. Hi mu ta ve, ta ka sa ni za tu, ni mu cha ta phei cha ta na. Ko bai chi ko ru sa ta ka na me. So, ko ma sa ba ka ze la, na ma pa sa ta ka ka. Ei cha ko ka ba sa tu ki thau te ma, thau te ra na cha ka, tha chi te na ve. A bi me ri tha na mo so. Na me o ne ta ka thu ko sa ko sa na, ba na, I don't want to waste the offering that you offer to God. Na, waste ke ke ra. Ama, tu si ma ki to ta, ki tha chi te le, na te se to te. Te se ke si na ki tha mi la, tha chi te ke ta pa to chu na, ke na ta ho ki tu bo ta bo, ki tha chi te ba na ko cha. Ari ke cha mo ne ne ni ta. Abeipa thâtihpha reih ta. Abeipa Zisu Krista Khazoh khinarâh, a reih vei aw ta, a pi mu ta. Chata Mara khu liata, ni ta, eima chô liata, keimo keimo mu chi zy, ama vai zy, ni ta ra, mu chi na, mu chi na, tha pi ta, a pha ta. Israel zy, ya pi me se, pi ta, ba ma pi ta, Khazoh pi pi ta, cha ta. A la za ri za ke ta, Hi pei ei su ko no cha, Zeni tai zy Khazoh vaw ngiapâ ta. A dao kho no ka ta, a tlo ta ho ta ta Khazoh khinarâh ko no le ta mau chi na ta pi ta cha ta. A ne o cha ka me o ne Khazoh ta pa du hi. Ka me ne bu ngu le ta Khazoh ta ne bu cha le ta. A ne thâtihpha a ko ta ne bu ta hi. A châ châ ne ta ri ke. Pachâ chi ta, ma to, ko thu chi ta ma ta na ma châ châ ne, ko ri ta ne he. Abeipa zani chô ko to na ama mo chu so châ la. A ne ma to châ châ te ko na pi mo. Amen. Pati ni la Abeipa pati ne pi tam châ la. Ava ko ba ma to ese ta li na ra châ la. Châ sai ko lu ta châ na châ ke la. Zisu na me châ la. A la ta ma na ri me se ke na. Nâmo rai bu ngâ la ta, a lô ta ma la pachâ ta Zisu ma se sa ki khei na, a si bi cha pasai tai. Ama se ba, pani phai se cha lo ho ta cha bi ba, a si bi, he is my master. Na rai cha khei mai mai zo ta, cha u sa khao la cha li ta. A ri khei cha, keimo ta khâ ma Khazoh cha ta ma he ba, a lo bi ne bi cha, vaw la, ka chei la, a thâtihpha ri lai la vaw, chei te ma ko ta khi ta ma ko ne ta bi, ma li ba si la, Zisu thâtih va tao la, nama ei chô liata reih ro la, nama community liata vaw reih la, nama workplace, ai nama khai liata reih ro la, nama vaw nei la Zisu thâtihpha reih vei la, Zisu kô nama reih vei khei la, nama cha Khazohpa pei e, a pakô za nama châ ta vei, a mo lei ba sala. Ngiachhie ta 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 phi khai u la, nama awnano sy nama tlô di aw chô ta, Abeipa Zisu Krista thâtih va reih vei u la, va pachu vei u la. He he, nama tu ma ru ki tu bi ma ko. Cha khei cha Khazoh ta, a khinarâh pakô no liata, a pei ei su pakô no liata, na, cha hri pakô cha cha pei, cha cha pei sa nge thei a ne. Kho hri pakô cha a tao sa nge thei a ne. Chavâ chata, a khinarâh pei pakô no liata ni ta, Khazoh ta cha chi ba ta ma ta, a cha kô sa chi ra no sa. Abeipa kô cha thâtihpha reih vei sala. Keimo kô he a reih reih vei ta a ba sa ko. Keimo la dao chi hapa, keimo la mei pho chi hapa, keimo la mei lei nge thai la ho chi hapa. Khazohpa ta a palai khi he lei ba, chô ko zao, cha pho cha pi ta, keimo la Khazoh ta khinarâh pakô ta, a tao ba, he pi zao na, ama cha e ta he, a mo lei ba sala. He kha cha chakaona heta ama pakhai awpa ta, bie chhâ liata vaw reikhei va châ. A tlâ ta ma phi khai u la, a bie ta rao lei khi la ha ko khi ma tao hia. Hane cha u te ma tao ti ta li ko liata thina ma chhiesa ta hawh lei sala. Hu te ma na chu ta, ma tao ti ta. Pastor za ko ta, ha ka ta ko cha, ei pakaw vei hane, a pe ei pakaw vei hane, kô châna ta pakaw vei ta khi ta. He Iowa, Des Moines khi liata ta pa ko no ta, ama tao thina ta. He chi be bu chu ta, a bie ri va châ va cha, a bie ta, na pa ko no pa ma chi khai va so. Amen.